Halo, jumpa lagi dengan channel Soekarno Karno, channel yang menginformasikan hal-hal yang sederhana yang ada di sekitar kita menjadi luar biasa karena tahu ilmunya. Gimana kabar teman-teman? Saya doakan dalam keadaan sehat selalu, karena ingat, orang yang mampu menikmati hidup apabila memiliki kesehatan yang baik ya. Kali ini saya akan berbagi informasi yang cukup menarik, yaitu tentang 7 obat herbal yang bisa kita gunakan untuk menyembuhkan batuk kering ya. Rasa gatal di tenggorokan saat batuk kering pasti sangat mengganggu kita ya. Namun jangan khawatir, karena ada cara alami untuk menghilangkan batuk kering tersebut. Tapi perlu kita ketahui juga, batuk kering umumnya dapat sembuh dengan sendirinya dan tidak memerlukan perawatan khusus dari dokter. Dan kabar baiknya, cara mengatasi batuk kering dapat dilakukan dengan bahan-bahan alami yang ada di dapur rumah kita. Nah, berikut ini saya akan menjelaskan beberapa bahan yang bisa kita gunakan untuk mengatasi batuk kering yang menyerang kita atau keluarga kita ya. Bahan alami yang pertama yang cukup ampuh untuk mengatasi batuk kering adalah ada dalam jahe. Jahe merupakan salah satu rempah yang sangat bermanfaat untuk kesehatan tubuh kita ya. Antara lain mampu menurunkan kadar gula dalam darah, menurunkan kolesterol, dan bahkan menekan Alzheimer. Dan berkat kandungan anti radang dalam jahe bisa membuat jahe menjadi salah satu cara mengatasi batuk kering, rasa sakit, dan mual ya. Untuk caranya pun sangat mudah, kita bisa membuat wedang jahe seperti ini, atau kita juga bisa menambahkan beberapa campuran, misalnya daun mint, madu, dan sebagainya. Bahan alami selanjutnya yang cukup ampuh untuk membantu menyembuhkan batuk kering adalah ada dalam bawang putih. Tidak hanya kandungan anti radang, bawang putih juga memiliki kandungan antivirus dan bakteri yang dapat menjadi alternatif untuk cara mengatasi batuk kering kita. Untuk caranya pun sangat mudah, kita hanya perlu mencampurkan beberapa siung bawang putih ke dalam segelas air dan kemudian rebus sampai mendidih. Setelah sembuh, mengkonsumsi bawang putih setiap harinya juga dapat meningkatkan sistem imun untuk melawan batuk kering itu sendiri ya. Bahan alami selanjutnya yang bisa kita manfaatkan untuk mengatasi batuk kering adalah ada dalam madu. Madu murni sudah diketahui secara luas sebagai salah satu cara mengatasi batuk kering. Bahkan madu ini lebih efektif dalam menangani batuk di malam hari daripada obat batuk yang kita beli di apotek ya. Untuk caranya, kita dapat mencampurkan 2 sendok teh madu ke dalam air hangat atau teh herbal yang dapat diminum sekali atau 2 kali sehari. Akan tetapi, anak berusia di bawah 1 tahun tidak boleh menggunakan madu sebagai cara untuk mengatasi batuk kering itu sendiri ya. Cara sederhana selanjutnya yang bisa kita gunakan untuk mengatasi batuk kering adalah menggunakan uap. Penggunaan uap tidak hanya dapat mengatasi batuk berdahak, tetapi juga dapat menjadi cara mengatasi batuk kering itu sendiri. Untuk caranya, kita dapat membuat mangkok uap dengan memasukkan air panas ke dalam mangkuk yang besar dan menghirup uap air panas tersebut sambil menaruh handuk di atas kepala selama kurang lebih 5 menit. Dan hentikan menghirup uap air panas jika kulit mulai memanas ya. Kita dapat melanjutkan saat kulit mulai terasa lebih sejuk lagi. Cara alami selanjutnya yang bisa kita gunakan untuk menyembuhkan batuk kering adalah menggunakan cairan. Mengkonsumsi cairan sering diremehkan sebagai salah satu cara mengatasi batuk kering. Cairan yang hangat atau yang bersuhu ruang dapat membantu mengurangi batuk kering itu sendiri ya. Air hangat, kuah bening, teh, dan kopi yang rendah kafein merupakan beberapa contoh yang bisa kita gunakan untuk mengkonsumsi cairan itu sendiri. Bahan alami yang keenam yang bisa kita gunakan untuk menyembuhkan batuk kering adalah ada dalam kunyit.
Serupa dengan jahe, kunyit mengandung antibakteri dan anti radang yang dapat dijadikan cara mengatasi batuk kering itu sendiri. Untuk caranya, kita dapat mencampurkan bubuk kunyit ke dalam 4 cangkir atau menggunakan kunyit yang segar, kemudian rebus sampai mendidih. Setelah itu kita dapat menambahkan madu sebagai penambah cita rasa dari kunyit itu sendiri ya. Cara terakhir yang ingin saya sampaikan di sini untuk menyembuhkan batuk kering adalah menggunakan air garam. Cara mengatasi batuk kering adalah dengan menggunakan air garam dapat menarik cairan dari tenggorokan yang membengkak dan menyusut akibat batuk kering itu sendiri. Kita dapat menggunakan air garam ini untuk berkumur ya. Dan caranya pun sangat mudah, kita hanya perlu mencampurkan setengah sendok teh garam ke dalam secangkir air hangat, lalu kita gunakan untuk berkumur. Itulah beberapa cara alami yang bisa kita gunakan untuk mengatasi batuk kering, dan apabila batuk kering ini tidak sembuh, segera berkonsultasi dengan dokter untuk mendapat penanganan lebih lanjut. Mungkin ini dulu yang bisa saya sampaikan. Bila ada kekurangannya saya minta maaf sekali lagi. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Sekian, terima kasih.